Tere, tere, hea kuulaja, algab saade Õpime koos ning sinuga on Karin Tõevere ja Signe Varendi. 2013. aastal kirjutas Jaak Aaviksoo õpetajate lehes arvamusartikli Kas Eesti kool on huvitav? Ja sellest samast artiklist sündis ka idee luua algatus huvitav kool. Täna ajamegi juttu Pille Liblikuga, kes töötab huvitavas koolis. Tere, Pille! Tere päevast! Kus sa, Pille, tegelikult siis töötad? Tegelikult ma töötan juba 2013. aasta veebruarist Haridus- ja Teadusministeeriumis. Ja ma olen üldharidusosakonnas asejuhataja, aga minu põhiline tegevusvaldkond on riiklikud õppekavad. Ja täpsemalt riiklike õppekavade arendamise protsessi juhtimine ja ka nende rakendamise protsessi juhtimine. Ja kui nüüd tõmmata side minu põhitöö ja algatuse huvitav kool vahele, siis algatus huvitav kool võikski olla väga peenelt öeldud, et see on üks instrument või vahend, mida me pakume koolidele, et nad meil kehtivaid riiklikke õppekavu rakendaksid maksimaalselt hästi, maksimaalselt loovalt, innovaatiliselt ja kõik need teised sõnad, mis sinna juurde käivad. Aga enne seda olid sa ise ka õpetaja, sa töötasid vene keele õpetajana. Jaa, ma olen lõpetanud vene keele õpetaja eriala. Tallinna toona siis oli see pedagoogiline instituut ja pärast seda õppisin juurde teise eriala ja töötasin pigem eesti keele õpetajana. Oman ka kooli juhtimise kogemust, 6 või 7 aastat olin ühe Võrumaa gümnaasiumi õppala juhataja. Ja sealt edasi läksin Võrumaa valitsusse ikka haridusega tegelema ja kus ma siis töötasin väga huvitavalt 12 aastat ja 11 päeva. Ja nüüd siis nagu juba öeldud ministeriumis ja muu hulgas tegelen ka huvitava kooli algatusega. No ma kujutan ette, et kui sa vaatad nüüd tagasi sellele ajale, kui sa ise olid õpetaja või kooli juhtkonda kuulusid, et kas siis kooli nägu oli teissugune, kui sa vaatad sellele ajale tagasi aastal 2013, kui Jaak Aaviksoo küsis, kas Eesti kool on huvitav ja kui sa vaatad edasi, kuidas praegu sellel Eesti koolil läheb, kas sa näed seda töövilja ja arengut, on see 7 penni koorma saabastega astutud või need on väiksemad sammud olnud? See on hea küsimus ja mulle väga meeldib see küsimus, sest tegelikult, kui ma läksin tööle, ma läksin õpetajana, valisin omale selle eriala, siis ma mõtlesin, et õpetamine peab toimuma niimoodi, et kõikidel lastel oleks huvitav koolis käia, et nad tahaksid koolis käia. Sest minul endal on muuseas olnud õnn õppida nend sellistes koolides, nii siis põhikoolis kui gümnaasiumis, selliste õpetajate käeval, kes tegid õppimise huvitavaks. Mul oli väga tore koolis käia, mul ei olnud hommikuti seda mõtet, et ma ei taha minna või et ma ei taha õppida. Aga otse loomulikult, aeg oli teine ja kui ma siis läksin 90. alguses, kus oli ka ju väga, väga märgilise tähtsusega aeg, aasta oli 90, kui ma õpetajana kooli ukses sisenesin, siis ma küsisin ka, et kas tõe endalt, et kas tõesti ei saa teha asju teistmoodi. On selge, et meil on olemas mingid teatud piirid, on olemas mingid teatud raamid, mis tulenevad õigusaktidest, mis tulenevad ühiskondlikust korrast, sellest, kuidas inimesed üleüldse mõtlevad, aga kindlasti midagi sai teistmoodi teha ja miks ma sellest nii veendunult räägin, sest mul on hea meel kuuluda nende õpetajate hulka, kelle õpilased on valinud ka õpetaja ameti ja on öelnud, et suures osas on nad saanud mõjutust ka minu eeskujust. Et no mis saab olla ühele õpetajale suurim rõõm? Ja milline tunnustus? Ja milline tunnustus? Ja seetõttu oli mul väga hea meel, küllaltki ootamatult tuli see, ma mäletan hästi selgelt 23. augusti õpetajate lehes 2013 haridusministri artikkel ilmus. See oli ühte kui ehmata, aga teisipidi ka on väga hea, kui kõrge poliitik esitab sellise lihtsa küsimuse. Me räägime sageli haridusest niisugust kõlavate sõnadega ja deklaratiivselt, aga lihtsate küsimuste esitamine, see nõuab suurt julgust ja see nõuab suurt vastutust. Ja veel keerulisem on siis hakata sellele küsimusele vastust otsima. Kas õppimine võiks olla huvitavam? Kas Eesti kool võiks olla huvitavam? Ja mõelda, et kelle roll siis on kaasa rääkida või hakata otsima vastust sellele küsimusele. Ja kui sa enne küsisid, et missugust vahet ma näen nüüd ütleme siis aasta 90, 2013 ja
ta noh, peatselt saabub 2020, siis vahe on hästi suur ja vaatamata sellele, et viimased 7 aastat on lühemad olnud kui eelnevad 20 aastat, siis muutused, mis Eesti hariduses on toimunud, need on toimuvad nii pöörase kiirusega, et paraku meie seal ministeriumis ei pruugi kõikidele muutustele isegi mitte reageerida või järele jõuda, mis koolides on juba rakendunud. Ja selle üle on eriliselt hea meel, et Jaak Aaviksoo küsimus ei olnud nagu ühes küljest tühjast kohast võetud ja ta ei kukkunud ka söötis pinnasele. Meil on koole, kes olid ammu oodanud võimalust näidata, mida kõik toredat ja huvitavat Eesti koolides tehakse. Ja loomulikult on meil selliseid koole, kus tõenäoliselt veel kogu õppeprotsess käibki nii, nagu siis, kui ma esimest korda kooli uksest sisse astusin. Aga see on täiesti loomulik ja see on niisugune, nagu ma ise armastan öelda, et kaussi kõver töötab alati. Selles on ühes otsas 20%, teises otsas 20% ja me peame lihtsalt olema nii targad, et need inimesed, kes selle kõvera peale jäävad, saaksid siiski parima, sest iga inimene on ära teeninud selle, et ta saaks parima hariduse, et tal oleks iga päev sama põnev, nagu minul oli minu kooli ajal. Aga sulle tundub, et see Jaak Aaviksoo artikkel, et see ei olnudki rünnak kellegi vastu, vaid see oligi selline väljakutse kogu Eesti rahvale tegelikult. Rahvuslik haridusstrateegia oli see sõna, mis käima läks, et meil kõigil on sõnaõigus, me kõik saame avaldada mõtteid ja noh, koos sünnivad hoopis põnevamad ja loovamalt läheneme kõik kõigele. Kaasasse nagu rohkemaid inimesed, teil on ka ju huvitaval koolil on oma nõukogu, oma mõttekoja, tulid inimesed väljaspoolt süsteemi ka mõtte ja jõuga appi. Ja täpselt nii see oligi, et see ei olnud kindlasti mitte rünnak, vaid just nimelt väljakutse ja võimaluse pakkumine, sest esimese asjana, mis me siis tegime, oligi see, et aga me ei hakka ju jalgratast leiutama siin Munga tänavas, vaid me küsimegi nendelt koolidelt, et mida te juba teete või millisena kujutate teie ette, et õppimine saaks olla huvitav. Ja mitte ainult koolidelt, vaid me kuulutasime välja essee konkursi. See oli oktoobris 2013 ja andsime esseede kirjutamiseks aega 2 nädalat ja tähemärkide arv oli 2000. Ja me saime kokku 69 esseed. Ja inimesi, kes meile kirjutasid, oli väga, väga erinevatest valdkondadest. Loomulikult oli seal koolijuhte, oli õpetajaid, oli lapsevanemaid, oli vanavanemaid, oli ettevõtjaid. Ja selle see konkursi üks eesmärk oligi see, et me saaksime moodustada huvitava kooli nõukoja, kus pooled me valisimegi välja nende esseede põhjal, ehk siis 6 inimest. Ja sealt omakorda siis sõelusime välja, et meil oleks esindatud nagu võimalikult lai spekter koolidirektorist kuni lapsevanemani. Ja teine pool sellest ühiskondlikust nõukojast oli siis haridusministri kutsutud isikud, need kokku oli 12 liikmeline nõukoja. Need nõukoja moodustamine oli üks eesmärk, aga teine eesmärk oli ka tõepoolest juba selle algatuse alguses näidata, et meil on Eesti koolis asju, mida tuleb teha nähtavaks. Sest paha tihti ja veel tänase päevani kahjuks on see nõnda, et inimesed kipuvad kooli ja koolis toimuva üle otsustama nende endi koolikogemuse põhjal. Kas see ei pruugi olla kõikidel selline positiivne, nagu ta minul oli? Ja siis me mõtlemegi, et selle 25 või 30 või 40 aastaga ei ole koolis midagi juhtunud. Tegelikult on ja juhtub ja muutub iga päev. Avalikustasimegi need esseed ja nendest läks see lumepall veerema. Ja selleks, et jõuda siis võimalikult üle Eesti paljudesse kohtadesse, me kutsusime 2014. aastal sügisel ellu regionaalsed mõttekojad. Ja nendesse mõttekodadesse kutsusime siis kohalike inimeste abiga, niimoodi proportsionaalselt võrdselt osalejaid. Et selleks, et iga üks saaks laua ümber oma sõna ma mõtte välja öelda ja teist kuulata. Me olime sunnitud osalejate arvu piirama 6-70 ja nõnda, et meil olid esindatud iga laua ümber koolidirektor, kohalik ettevõtja, õpetaja, õpilane, lapsevanem, koolipidaja. Ja siis eraldi veel mõnes kohas olid noorsotöötajad, huviharidusega tegelejad välja toodud. Et sellised sihtgruppid ja nende sihtgruppidega me oleme siis töötanud läbi selle 7 aasta. Kellega rohkem, kellega vähem ja nendes mõttekodades kindlasti ei võtnud seda rolli endale, et nüüd inimesed tulevad kokku ja hakkavad esitama ootusi, mida kõike riik võiks nende jaoks ära teha. Vaid vastupidi, nendest mõttekodadest läksid inimesed ära teadmisega, et nemad ise saavad kanda vastutust. Võtta mingisuguse tegevuse, millega siis rikastada oma koolielu, kas sa oled siis ettevõtja, kas sa oled noorsotöötaja ja tegelikult vähetähtis ei ole ka mitte õpilase ja õpetaja enda panus. Läbi nende mõttekodade me siis ühelt poolt andsime selle sõnumi, et iga üks saab teha koolielu
huvitavaks ja teisipidi suunasime ka inimesi edasi tegutsema. Ja ongi hästi tore see, et see oli Saaremaal, meil toimus see mõttekoda ära, see oli mais ja sügisel nad alustasid siis õppeaastat samalaadse mõttekojaga. Ja juba siis konkretiseeritult ühele koolile, mida siis meie kooli kogukond saab teha. Ja selliseid näiteid on veel ja veel, näiteks Põltsama piirkonna näide on ka suurepärane, kus siis valla haridusnõunik võttis, küsis veel seda metoodikat, et kuidas need üle asju kirja panna, mis seal aruteludest tulid, sest noh, väga lihtne on tulla kokku rääkida, võibolla isegi kipume hädaldama asjade üle, selle asemel, et pakkuda lahendusi. Aga lahendused on ja see on hästi vahva. See oli siis nüüd niisugune remark nendele mõttekodadele ja tegelikult on küsitud ka seda, et kui nüüd vahepeal on toimunud mingisugused muudatused, kuidas me saaks siis nüüd algatusel huvitav kool teada anda, mis meil toimunud on. No üks võimalus on see, et jooksvalt on meil see kommunikatsiooniplatvorm olemas läbi sotsiaalmeedia ja blogi, aga me ei ole mõtnud maha. Meil ongi see mõte, et uuel sügisel viia läbi mitte nüüd küll 10, aga võibolla natukene vähem mõttekodasid teatud piirkondades. Ehk just siis nimelt tagasi vaatavalt sellele, milliste ideedega läksid inimesed lahku näiteks oktoobris 2014 ja mis seal samas piirkonnas võiks siis toimuda oktoobris 2020. Ja meil on kavas siduda need uued mõttekojad siis meie loodava haridusstrateegia eesmärkidega. Milliseks need eesmärgid nüüd kujunevad on täna veel vara rääkida, aga põhimõtteliselt see siht meil on. Algatus huvitav kool, nii nagu ma ennist ütlesin, on nagu ühelt poolt pakub innustust, et koolid kasutaksid kõiki neid võimalusi julgelt, mida õppekava neile annab. Ka teisest küljest, kui nüüd veel vaadata hariduspoliitilisi dokumente, siis meil on praegu kehtiv Eesti elukestva õppestrateegia, mis tõsi küll hakkab peatselt lõppema ja millest johtuvalt me uut strateegiat koostamegi, siis ka elukestva õppestrateegia rakendus tööriist on samal ajal see algatus huvitav kool, nii et ja elukestva õppestrateegia ju ütleb ometi, et kõikidel inimestel peavad olema võrdsed võimalused haridusele ja iga inimese võimekus ja potentsiaal tuleb maksimaalselt ära kasutada. Et meie oleme seda teinud huvitava kooli kaudu just nimelt sel viisil, et pakkunud kogukonnale võimaluse koolielus kaasa rääkida. Ja kolmandaks, me saime muidugi riigina hindamatud informatsiooni ja peegeldust, kuidas meie senised tegevused paistavad siis välja võtsel kohapeal seal rohujuure tasandil ja millised on ootused siis riigile, ministeeriumile. Me oleme need ootused kirja pannud, ka neid oma arendustöödes siis ka kasutanud. Kui me praegu räägime, et meil on käsil ettepanekute läbitöötamine õppekavade arendusse, kui ma siit loen lihtsalt seda, mida oodati toona 2014, ministeerium tunnustab ja julgustab raamist välja õppekorraldust, levitab positiivseid eeskujusid, toetab ainekavade lõimimist, kaasajastab välishindamise, see tähendab siis riikliku järelevalve ja eksamit taseme tööd, kogub ja avalikustab koolitegevuse kohta mitmekesist infot, koolikaardid. Siis oli ootus, et selgitada välja koolide rahulolu. Meil on juba kolmas aasta rahulolu küsimustikud, mis minu arvates nende näidete põhjal peaks olema tõestatud, et me mitte lihtsalt ei kogunud mõtteid ja ei pannud neid sahtlisse. Päris mitu linnukest sai sinna taha teha, ja et on just kui nagu tehtud või siis noh, tegemisel, et protsess käib. Selle õppekava arenduse koha pealt ma tahaks öelda, et meil on siin olnud saateid erinevate koolijuhtidega ja kõik on väga kiitnud seda, et see uus õppekava ongi olnud selline paindlik ja avatud, et see on selles mõttes laiendatav igale ühele. Ja. Kas nad peavad silmad nüüd seda praegu kehtivat õppekava, mida ka veel nimetatakse uueks, või siis neid uusi arendusi, millesse meil tegelikult väga paljud õpetajad on ju kaasatud. Noh, inimeste hulgas need tööversioonid on aineühenduste hulgas on levinud ja ma arvan, et need uuendused, millega meil on plaanis välja tulla, et need annavad veelgi rohkem seda õppekorralduslikku vabadust ja vähem niisuguseid sooritustele suunatud õpitegevusi ja õppekorraldust. No nii, aga see on see tagasivaat nii-öelda siis selle huvitava kooli algusaastatele ja praegusele. Kas huvitav kool ja see nõukogude tegevus ja see jätkub? Te lähete edasi, et ei ole nii, et saame vastata, et jah, Eesti kool on nüüd huvitavaks muutunud, me oleme need linnukesed ära teinud ja nüüd on see algatus lõpetab tegevuse või te jätkate edasi? Ja vastus on see, et me jätkame ja me oleme terve viimase aasta kaalunud, kuidas jätkata, sest iga asja ammendab ennast.
paratamatult. Mm. Ja püüda ühte või kahte korda samasse vakku või samasse jõkke astuda, see ei ole mõistlik, sest juba maailmas toimuvad nii suured muutused. Ja peale selle on meil kujunenud väga hea koostöö nii Tallinna ülikooliga kui Tartu ülikooliga selle algatuse raames. Ja nii mitmelgi korral ja mitmegi küsimuse arutelus me oleme mõlemad ülikoolid ühe laua taha võtnud ja mõtisklenud ka huvitava kooli tuleviku üle. Ja praeguseks on meil tõesti plaan selline, et Tartu ülikool Haridusuuenduskeskus on valmis võtma üle huvitava kooli nii-öelda kaubamärgi ja selle juurde kuuluvad tegevused, visiooni, missiooni, mitte alustada kindlasti nullist. Ja Tallinna Ülikool on avaldanud valmisolekut siis olla neile nii-öelda omakorda partneriks. Ja kui me siia maale oleme rääkinud just nimelt sellest algatusest ja selle raames toimuvast võtmesõnal huvitav. Ja ma tuleksin pärast poole tagasi huvitavus erinevatele osapooltele, siis nüüd juba viidates tuleviku vaatele ja seostele uue haridusstrateegiaga, siis me pigem võtame võtmesõnaks heaolu. Ja see on nüüd ka hästi tundlik sõna, sest see võib nagu mõneti samastuda selle samaga, et huvitav kool, see on tingel tangel tulevärkeks ju, et nagu koolis üldse õppima enam ei peakski, aga mitte heaolu selles primitiivses mõttes, et kõigil on koolis hea ja fun olla, vaid see, et haridus loob tuleviku heaolu. Haritud inimene kujundab haritud Eesti tuleviku ja see omakorda mõjutab nii minu kui tänase õppija või õpetaja tulevast heaolu, aga ka nende inimeste heaolu, kes mind siis ümbritsevad, kui ma olen juba ühel hetkel tööturul või kui ma õpetajana professionaalselt arenen. Heaolu peaks olema huvitava kooli märksõna siis järgmisel perioodil, või ütleme järgmisel 5 aastal. Et kaugemaks nagu selliseid tegevuskavasid me teha ei söand, ehk jah, meie strateegia vaatab juba 15 aastat ette. Aga mis puudutab tegevusi, siis oleme kaalunud, et nendest me loobuda ei taha, ehk siis parimate praktikate jagamine, sest meie kaks suurt sündmust ongi olnud sügiskonverents ja kevadised nii-öelda sõsarüritus on parimate praktikate päevad ja need on olnud ülipopulaarsed. Ma olen ise ka täiesti meeldivalt hämmingus. Konverentse meil toimub ju päris palju erinevates valdkondades. Aga üldhariduse konverentsid, mis siis nüüd on olnud meil huvitava kooli nime all ja mille kõrval varasemalt olid ka välisindamise aasta konverentsid, mis ka olid ülipopulaarsed. See näitab, et üldharidusega seotud inimestel on vaja omavahel kokku saada, rääkida asjast, jagada kogemusi, osaleda töötubades ja et see, kui see on vajalik, siis peab seda tegema. Siis ei saa panna lihtsalt ust kinni. Ja loomulikult on Tartu Ülikoolil ka omad niisugused ettepanekud või mõtted, mis ei ole küll veel nagu lõpuni küpsed, aga mille märksõnaks on siis võrgustik ja võrgustik, sest me ei saa tänapäeval enam teha asju isoleerituna. Eesti koole ei ole kunagi enam kapseldunud. See aeg on paratamatult möödas ja kõige paremas mõttes. Kui me vaatame, kuidas koolid käivad üksteisel külas, kuidas toimub õpetajate vahetused, kuidas toimuvad õpilaste vahetused. No hea näide on näiteks Narva piirkond, või ütleme siis Ida-Virumaa ja Lõuna-Eesti, mis viib juba välja sinna keelekoolitusele ja riigikeele paremale oskusele. Siis võrgustikud on nüüd see märksõna, mis on kindlasti tulevikus suuremat tähelepanu vääriv ja mis omandab järjest enam tähtsust. Ja võrgustiku mõiste on kindlasti see, millest võibolla ka teie oma tulevastes saadetes, millele te võiksite tähelepanu pöörata, sest mis vahe on koostööpartnerlusel ja võrgustikul, see on nüüd lausa Euroopa komissioni tasandil ära defineeritud ja see on päris põnev, et me see lihtsalt ei ole see, et me saame kokku üheks projektiks, vaid et meil on üks eesmärk, mille nimel me töötame, me võime tegeleda selles võrgustikus iga üks oma koolis. See võrgustik võib olla aine või valdkonna põhine, ta võib olla regionaalne, aga just nimelt sellest kaugemast sihist sõltub. Ja neid võrgustike on meil tekkinud ju Eestis üks jagu. Meil on ju erinevaid liikumisi, alustavad õpetajad toetav kool, meil on liikuma kutsuv kool, meil on ettevõtlik kool ja neid on tohutult palju. Kuidas kõik need võrgustikud panna nagu niimoodi toimima, et nendest oleks maksimaalne kasu ühele koolile, ühele õpetajale, ühele õpilasele just sellel hetkel, kui seda
kasu on vaja, kui seda abi ja tuge on tarvis. Ülikool on võtnud selle oma järgmise perioodi või meie algatuse järgmise perioodi missiooniks. Ja ma arvan, et see on väga oluline. Sa ütlesid ka, et teil on nagu sellist neli osapoolt, et kogukonna kaasamine, professionaalne õpetaja, optimaalne õppekava, toetav välishindamine. Et kui sa annad nüüd selle nii-öelda lähte stardi positsiooni tuleviku 5 aastaks, milline osapool on jäänud kõige vaeslapse rolli, et kõige, kellega peaks kõige rohkem töötama, kellega võib-olla tagasi hoidma või kommenteerid sa kõiki? Rohkem oleks tahtnud tegelikult jõuda lapsevanemateni, kes on osa kogukonnast. Ja seda päris mitmel põhjusel, sest ühelt poolt on tänased lapsevanemad väga teadlikud oma õigustest ja siis tuleb aegaalt neile meelde tuletada, et neil on ka teatud kohustused ja lapsevanem ei ole professionaal nii nagu on õpetaja. Samas lapsevanem tunneb kõige paremini oma last, vähemalt see peaks niimoodi olema. Ja kui siin mul on hea meel välja öelda see mõte eetrivahendusel, et kui me aegaalt õpetajatena kipume nurisema lapsevanemate, ütleme siis liiga agaruse üle, siis me ei tohigi hetkekski unustada, et tänased lapsevanemad vanuses 35 on need samad, kes meie lapsed, meie õpilased olid 25 aastat tagasi. Ehk siis me ise õpetajatena oleme kujundanud ju tänased lapsevanemad. Ja kui meile see juures miski ei meeldi, siis me peame mõtlema tänaseid lapsi õpetades, et ka nendest saavad 20 aasta pärast lapsevanemad. Et me siis oleksime selle tulemusega rahul. Et see on selline peegelduse või peeglisse vaatamise koht. Aga lapsevanematega tuleb kahtlemata teha tööd, me ei saa ümber kasvatada tänaseid lapsevanemaid. Aga me saame juhtida tähelepanu ja selgitada, miks asjad koolis toimuvad täna just nii, nagu nad toimuvad. Sest kui me ühelt poolt läheme hurraa, meil on vaba õppekorraldus, me lõimime õppeaineid, aga me jätame selgitamata, miks me seda teeme, mis kasu saab laps pigem õppekäigust, kus ta külastab, ma ei tea, ajaloomuuseumi, looduslikke objekte, loeb võõrkeelseid tekste, võrreldes sellega, kui ta istub järjest ära traditsiooniliselt need samad 3 klassitundi. Aga lapsevanemana tuleb seda seletada, sest tema kogemus on lihtsalt teistsugune. Siis mille üle mul on hea meel, et paralleelselt selle algatusega või samal ajal avaneski meil väga hea võimalus Eestis saada Euroopa vahendeid, et tegelda õpetajate professionaalsusega. Sest ega õpilasel ei ole õppimine huvitav, kui õpetaja ei ole motiveeritud teistmoodi töötama. Ja sageli isegi me üle ekspluateerime seda sõna, et töötada teistmoodi. No mis mõttes siis teistmoodi? Küsimus on selles, et milliseid meetodeid me kasutame. Kas me näeme ka selliste traditsiooniliste loenguvormis, frontaalküsimuste ja rühmatööde kõrval veel mingisuguseid variante? Kas ma õpetajana selle projekti töö annan lapsele või mitmele õpilasele teha kui tüütu kodutöö või ma ütlen, et aga see on äge, sa saad sellest seda ja seda kasu, ehk siis see kunst motiveerida. Ja ega meil nagu ilma asjata ei ole huvitava kooli definitsioonis ei sisaldu fraas, huvitavas koolis kasutatakse erinevaid motiveerimise allikaid ja võimalusi. Kui üks ei tööta, siis võtan teise, aga ma pean selleks olema õpetaja professionaal, et suuta ära hinnata, mis parajasti kelle puhul mõjub. Ja siit omakorda me jõuame selleni, et sellisteks mõtisklusteks, keda, millega, kuidas motiveerida, peab õpetajal olema aega. Ja siit me jõuame omakorda selleni, miks me räägime, et me õppekavas peame sisulist mahtu vähendama. Mul oleks mitte ainult 35 tundi, mis selle ühe kursuse moodustavad iga tund uus teema, nagu see paraku mõnes õppeaines on, vaid et mul ongi aeg õpilastega arutleda maailma asjade üle. Ja siis ma saan paremini aru, mis neid motiveerib. Ja sama ajapuudus on ka koolijuhil, et ta jõuaks siis oma hoolekoguni, kogukonnani ja nii edasi. Ja õpilase puhul ilmselt see on üks keerulisemaid sihtgruppa, sest seal on 7-aastased kuni 19-aastased. Kui laps tuleb selle loomuliku uudishimuga kooli, väga lihtne on ühest küljest öelda, et õpetaja on see, kes seda uudishimu hoidma peab. Ta peabki seda hoidma. Aga seal kõrval on nii palju kõrvaltegureid, vanuseline areng, huvid väljaspool kooli, nii positiivsed kui paraku ka negatiivsed, mille kõigega tuleb arvestada. Ja selleks ka, et selle kõigega arvestada, ongi vaja taaskord õpetajal aega, et iga õpilaseni jõuda. Üks mõte, mis on mulle tulnud selle algatuse ja oma töö käigus viimastel ajal, on see, et me räägime, et me peame hoidma lapse loomuliku uudishimu, aga me peame hoidma ka lapse usaldust.
sest laps usaldab loomult täiskasvanud. Ta usaldab oma vanemat, ta usaldab oma õpetajat. Kui ta on õpetajaga mingil põhjusel konflikti läinud, siis järgmine usaldusisik on klassijuhataja, siis on õppejuht koolidirektor ja seda usaldust ei tohi kuritarvitada. Nii et usaldus peaks olema ka üks tulevikus toimiva kooli märksõna. Usaldus inimeste vahel. Ja lastevanemate usaldus kooli töötajatele kõikidele. Just. Et kui meil antakse nii palju vabadust õpetajatena õppekava raames toimetada, et siis lapsevanem usaldabki, et ma teen õiged valikud seal. Aga usaldus ei tule pimesi täiskasvanud inimeste puhul. Ja siis ongi see, et me peame tegema koolis toimuva nähtavaks. Mis ongi olnud algatuse missioon. Mis minule võib-olla siin ongi tundunud kohati, et kui neid algatusi tuli nii palju järjest kogu aeg, just kui tekiski selline ülekoormatuse tunne, et jälle mingi uus asi, kust küsitakse mu käest, et mida ma teen, et ma pean igale poole nagu just kogu aeg põhjendama, et laske mul nüüd tööd teha, et ma panustan lastesse aega, mitte selles, et jälle mingi kuskil aruanne või kommentaar või midagi sellist teha, aga tegelikult jah, aru saada, et meil ongi vaja see nähtavaks teha, et selles mõttes nüüd, kus need algatused on nii-öelda käima läinud ja juba tööd et nüüd ma tunnen, et ma õpetajana saangi neist kasu. Et mul ongi see koht, et aha, mul on idee seal midagi teha, liikuma kutsun koolden kodulehe lahti, seal on kõik need ideepangad olemas ja ma võtan sealt. Selles mõttes on hea, et nad on käima läinud ja see huvitav kool on ka nii kaua kestnud, et ta läheb nüüd küll jah teistesse kätesse just, aga et mul on sellised kohad, mille poole pöörduda abi saada. Et ma tunnen nagu, et hetkeks on jäetud just kui nagu see hingamisruum õpetajale jälle, et... Et mul on nüüd need tööriistad olemas või kust nagu mingit abi saada. Jah, eks see paljude algatuste tekkimine oli ka ja on ka ajastu märk. Ja see on ka sellepärast, et ma lihtsalt ise mõtisklen niimoodi, et on, meil on mitmeid koole ja kes siis jällegi moodustavad selle võrgustiku ja käivitavad mingi algatuse. Aga nad tahavadki asju teha kiiremini, tulla sellest inertsist välja. Ja siis on nagu ülejäänud koolide valik, et kas ma lähen kaasa, kas ma liitun näiteks ettevõtliku kooliga selleks, et minu koolikultuur oleks teistsugune. Või ma liitun liikuma kutsuva kooliga, mis üks kumbki ei välista üksteist. Ja sugugi oluline ei ole see, et igas koolis oleks nüüd kõik võimalike mõeldavate algatuste taha tehtud linnuke või programmide taha, et ühinenud. Vaid mis on just nimelt meie koolile kasulik. Me ülikooliga oleme ka mõelnud selle üle, et kaardistada ära kõik praegu Eestis toimivad need erinevad algatused ja programmid. Kooli vägivalla kohtagi on juba vähemasti kaks, kui mitte kolm tegelikult rohkem. Need hooliv kool ja salliv klass ka veel juurde võttes on neid ka üks jagu. Mis on nagu minu koolile tähtis, et kuhu ma pöördun? Ja selle üle peab mõtisklema mitte ainult direktor. Vaid kogu koolipere, enne kõike muidugi siis pedagoogid. Et sõltub sellest, missugust arengutõuget me vajame. Et see hetkel jah, või vahepeal tundus, et olles selline ikkagi püüdlik ja tekiski tunne, et tahaks nagu igale poole linnukese teha. Et me ju kõike teeme, et mitte ainult jääda sinna ühte asja kinni, vaid et näidatagi, et kui super me kõik oleme. Et kui sa usud oma kooli ja sa näedki, et me teeme siin nii head asja, et siis ja tulevad need algatused ja sa just kui ei ole seal see liige, et siis nagu, et me ei teeks nagu seda, et me ju tegelikult teeme, et võib-olla jah siit see maha võtt. Et seda frustratsioonil ei tohi lasta tekkida selle tõttu, et ma ei suuda igal pool osaleda, ei ole vajagi. Et see on nüüd üks näide koolipere kriitilise mõtlemise võimekusest. Me ju kogu aeg räägime lastes kriitilist mõtlemist, aga see ongi üks näide, et mida mulle siis tegelikult tarvis on, nii koolina kui õpetajana. Kas on mingisugune algatus, mis tundub, et on veel puudu, et kuigi meil on neid nii palju, aga et võt, see ei oleks veel vaja luua? Ma arvan, et puudu ei ole, sest mis on koolis nagu kõige olulisem on õppekeskkond, õppimis soodustav õppekeskkond, mille loomine on tegelikult iga kooli, iga õpetaja kohustus seadusest tulenevalt. Aga õppekeskkonna puhul, mis koosneb ju meil kolmest komponentist, füüsiline, emotsionaalne ja vaimne, siis füüsilise puhul me võime rääkida liikuma kutsuvast koolist, me võime rääkida ettevõtlikust koolist. Emotsionaalsele õppekeskkonnale on võib-olla kõige rohkem neid algatusi pühendatud. Võib-olla tasub meil mõelda vaimse õppikeskkonna kujundamisele rohkem sihipäraselt. Ehk siis see on see õppida mõtlema. Õppida arutlema ja seda kogu kooliperega. Aga ma arvan, et selleks ei ole ehk vaja uut algatust, vaid meil on olemas Eesti väitlusselts, mida ma arvan on teatud koolid eksploateerivad väga palju, aga on koole, kes võiksid seda rohkem eksploateerida. Et oma mõtte selge ja täpne väljendamine sunnib ju oma laused ka läbi mõtlema.
kas see nüüd jah uus algatus, võibolla pigem mitte, aga see on lihtsalt koolikultuuri osa. Kas lapsevanematel oleks mingit algatust vaja? Ma arvan, et lapsevanematel ei ole vaja algatust kui sellist. Lapsevanematega peab töötama iga kool oma lapsevanematega ja oma algatuse kaudu me oleme püüdnud just nimelt kommunikeerida neid muutusi lapsevanematele, sest no, meie algatus ongi ju tehniliselt kaasamis- ja kommunikatsiooniplatvorm. Aga lapsevanematega jah, saab enne kõike töötada kool, mõelda läbi oma sõnumid, mida ta annab. Tuo on sellise võibolla mitte väga positiivse näite, aga kui esimesse klassi astuvate lapsevanematega on tavaks koolidel teha tööd. Ja siis, kui ma loen koolikodulehelt, et toimub lapsevanemate kohtumine ja pealkiri on, mida teha, kui su lapsel tekivad koolis probleemid, siis mul tekib tahtmine peast kinni haarata ja ma sellele koolile viitasin ka, et äkki esiteks selle küsimuse kuidagi teisiti, et me juba eos selle 6-7-aastase lapsevanemate hirmutaks, et koolis tekivad igal juhul probleemid ja sa pead selleks valmis olema. Et võt, see on see kommunikatsiooni tarkus, mida on paraku koolid ka ei mõtle alati läbi lõpuni. Aga jah, sõnumid ja muuseas lapsevanemate puhul, mida ma ise olen mõelnud, nad vajaksid tuge ka sellisel juhul, kui laps lihtsalt vahetab kooli. Sest ka siis sattub laps, see kasvav, arenev, teismeline segaduses, ta sattub täiesti uude keskkonda. Ja kool ei ole kool, ei ole kool. Nad on kõik väga erinevad. Et mida kinnitavad näiteks need vahetusõpilaste kogemused, ka Eesti piires. Programm, õppekava on enam vähem üks, õpikud on ka enam vähem sarnased. Aga lähed teise Eesti kooli, siis esimene niisugune kultuurishokiks võib seda lause nimetada. Et see on ju täiesti olemas. See on nähtus, millest sageli ei räägita. Aga see just teebki koolist selle heaolukooli ja tekitab suurema rahulolu. Kas huvitaval koolil on mõni hea näide koolist, kes on oma lapsevanemaid hästi siis koolitanud või nende uute lähenemistega kurssi viinud? Et kool oleks huvitav ka lapsevanematele? Jaa, on selliseid näiteid. Kui ma praegu siin mõnda nimetan, siis nendele, keda ma nimetamata jätan, ma teen liiga. Aga neid näiteid on Tartumaal, on Jõgevamaal, Viljandimaal. Need on kohe teatud konkreetsed koolid, mis mulle tulevad. Ma saad sa jagada mingit ideed, et mis nad siis teinud on, et teistele koolidele eeskujuks olla? Jaa, ideed saan küll jagada, sellepärast, et selle idee on nad huvitava kooli käest saanud vähemalt mõned neist. Ja siis oma vahel jaganud lastevanemate koosolekud. Kes sinna tulevad? Aktiivsed lapsevanemad. Just. Millest seal räägitakse? Noh, teemad on tavaliselt ära planeeritud ja nüüd on kõige tähtsam küsimus, kuidas räägitakse. On koole, kes meil on loobunud lapsevanemate koosolekutest sellises loengustiilis. Tuleb, et koolidirektor ja räägib ühte teist, vaid nad on lastevanemate koosolekud viinud ka selliste mõttekodade ja arutelude formaati. Ja teemad aruteludeks on nad eelnevalt korjanud kokku kas siis õpilaste käest, õpetajate käest või lapsevanematel rendilt hoolekogu kaudu. Ja otse loomulikult ma lähen kohale, kui arutelu all on see teema, mis mind huvitab, mis mind kõnetab ja ma saan kaasa rääkida ja ma tean, et ma pakun ka lahendust. Ehk siis see aktiivne kaasamine, see on väga oluline. Ja sellega saabki tegeleda just nimelt iga kool. Seda saab koolis teha kooliastme kaupa. Ei pea hõlmama tervet 3 kooliastet ja mõnel pool veel gümnaasiumi. Sest probleemid, mis on esimeses kooliastmes ja küsimused, on erinevad nendest, mis on gümnaasiumis. See on väga lihtne. Lihtsalt me muudame formaati ja inimesed tulevad kaasa. Ja tulevad kaasa siis ka need vähem aktiivsed ja võibolla ka need lapsevanemad, kes võibolla kunagi muidu ei läheks kooli sellepärast, et neil on jälle see oma kogemus. Nii kui ma kooli jooksus sisenen, nii hakatakse näppu viibutama. No minul on kohe kaks näidet. Üks on siit samast Tartu Karlova koolist ja teine on Koeru keskkoolist. Et nende kodulehtedelt kindlasti leiab viited nendele üritustele, kus nad siis korraldasidki sellised ümarlauad ja saigi kogukond kokku ja arutas siis, et ka põhimõtteliselt, kuidas kooli siis huvitavaks muuta ja kindlasti ka seda heaolu, mis siis saab uueks märksõnaks. Just, et kool on ka kuulaja, mitte ainult ei konstanteeri fakti, et meil on nii ja meil on need probleemid ja nüüd leiame siin võibolla sellele probleemile lahendust, vaid me kuulamegi, milliste ettepanekutega tulevad kõik osapooled kokku. Ja ta mitte ainult ei konstateeri fakti, et meie teeme nii, vaid ka ütleb, miks me nii teeme. Me mõtleme, et õpetajatena, et me teeme hirmus huvitavalt oma tunnid, me oleme loovad, ägedad, toome, ma ei tea, digiseadmeid, noh, see on nüüd selline viimane märksõna ja kõike, et kas tänapäeva laps hindab seda, et noh, tema ju ei tea, mis oli
10 aastat tagasi , kuidas meie õppisime , et kas tema jaoks päriselt on see huvitav või see kõik see areng , noh , lihtsalt see , et meie arvame , et see on huvitav , sest aga noh , lapse jaoks on ju kõik see , tal puudub see minevik , ta ei tea seda ja kõik see teadus ja kõik , kõik areneb nii kiiresti , et noh , et äkki me oleme kogu aeg maas lapse jaoks , et me tegelikult ei ole huvitavad , kas keegi mõõdab seda , on seda uuritud , mõeldud ? Selle kohta ütles Rootsi kolleeg päris hiljuti , et sellise motivatsiooni tõusu mõõtmiseks ehk siis sünonüümina huvitavuse taseme mõõtmiseks ei ole veel maailmas leiutatud korralikku mõõtmisvahendit ja kas nagu peabki , aga selles ma olen küll täiesti nõus , sellega ma olen nõus , et laste mõistes me oleme kogu aeg ajast maas , sest jah , neil puudub see minevik , nemad vaatavad kogu aeg ette , ma vaatan kas või oma täiskasvanud lapsi , siis ma ei suuda kaasas käia kõige sellega , mida tema teeb ja mida tema tahab ja mida tema mõtleb . lapselaste peale mõeldes , siis õnneks on veel natuke aega , enne kui ta hakkab nagu kooli minema , aga ilmselgelt me oleme ajast maas ja me peame sellega leppima . aga siis ongi mõnikord tarvis võtta aeg maha ja küsida , et aga mida teie tahate ? Ja noh , meil kiputakse kritiseerima seda , et oot-oot , kas me nüüd hakkame õpilastelt küsima , et kuidas õpet korraldada ja nii edasi . Tulebki küsida , aga siis peab olema meil see täiskasvanutena ja õpetajatena see tarkus , et mida ja kuidas ma sellest realiseerin . kas see uus haridusstrateegia arvestab nüüd selle ajafaktoriga , et koolil , õpetajal , lapsevanemal on aega küsida noorte käest , et mis on teie jaoks see , millega , mis teile meeldiks ja tahaks , et kas see maht ja kõik see , me kogu aeg räägime , et õppekavade ja ainekavade mahtu , et me just ainekavade mahtu me tõmbame vähemaks , et oleks see aeg , et oleks valikuid noortel ja nii edasi , et kas see uus haridusstrateegia lubab seda , et meil on see aeg ? No haridusstrateegia iseenesest ei luba ega keela , aga mul on hea meel selle üle , et haridusstrateegia tegevused , mis nüüd on kirja panemisel , rõhutavad järjest enam praktilise õppe osakaalu ja selleks , et midagi praktiliselt läbi teha , selleks on vaja aega . Või teine aspekt , nad rõhutavad strateegia tegevustes on , noh , seal on kolm töörühma praegu ja igalt poolt tuleb välja see , et tagasiside andmine peab olema teistsugune . Kujundavad hindamist ellu viia või siis anda õppimist ja arengut toetavad tagasisidet , siis see ei saa käia 30 sekundi jooksul tunni lõpus või mis veel hullem vahetunnis , vaid selleks peab olema aega . Ehk siis nende tegevuste realiseerimiseks peavad olema vahendid , mis võimaldavad aega ja me tahame , et õppekava kui üks nendest vahenditest , mis mõjutab paratamatult ka koolikorraldust ja koolikultuuri , et seal sees oleks see aeg . Mille vastu ma olen küll nagu suhteliselt tõrges , kui meil lihtsalt nagu loobitakse selliseid lauseid , et vähendame õppekava mahtu . Ja siis , kui ma hakkan küsima , et aga mida me siis nagu tegelikult vähendame , et võtame niimoodi 175 päevast nagu mõned päevad maha või võtame mõnelt ainelt tunde vähemaks . Ja siis me lõpuks jõuame sinnamaale , et sisu on see , mis vajab revideerimist . Et kas see , mida me täna õpetame , on ka ülehomme vajalik ? Või 5 aasta pärast ja me täna ikkagi õpetame paratamatult väga palju seda , millega oli midagi peale hakata 5 või 15 aastat tagasi , aga tulevikus enam ei ole , et ja sinna peab tekkima see ajaline maht . Et kui minevikus olid asjad nii , nagu õpetaja ütles ja veel 20 aastat tagasi , siis täna käivad lapsed ringi , sa ei jõua veel ju tunnis oma laused lõpetada , kui pilt sinust või salvestus levib üle maailma . Selle , noh , need on kõik pisiasjad , mille peale me peame mõtlema ja millele me peame laste tähelepanu juhtima . Stiilis mõtle enne kui jagad või kuidas need on . Et selles mõttes on vastus jah , et strateegia loob senisest suuremad võimalused selliste ajaliste raamide lisamiseks . Aga lõpuks on kõik kinni inimestes . Et minu meelest haridusest meil rääkides või õpetamisest rääkides sobib väga hästi see Tuure Eeldaali tsitaat , et ta pole näinud oma maailma rännakutel ühtegi piiri , pigem on need piirid kinni inimeste peades või küll aga on ta kogenud neid inimeste mõtlemisviisis . Et minu arvates see sobitub meie hariduse tulevikuga päris hästi . Ma jällegi siinkohal tooksin selle lapsevanemate rolli , et õpetajadki , kes lähevad kooli , nüüd on hakkamist täis ja tahavad lastele parimat , et siis ma kardan , et võib-olla tihti langetaksegi jälle tagasi , et ma pean siin väga ainekavast kinni hoidma seetõttu , et vanemad justkui nõuavad seda või ootavad , et nad kahtlevadki , et kas see , mis õpetaja nüüd teeb , on see ikka õige ja siis on lihtsam minna sinna dokumendi kallale , et okei, ma nüüd teen täpselt seda , mis
mis kõike mul tahetakse. Kui lihtsalt ka noore õpetajana, sa võtadki, see on see paber, mille järgi ma töötan ja kõik see, mis seal ainekavas kirjas on, see tulebki nüüd nui neljaks seljaks selgeks õpetada. No see on ka õpetajakoolituse kindlasti pärusmaa, et selgitada, et kus sa selle valiku teed, et millised on sinu klassis selle õpilaste gruppi stardipositsioon ja kuhu sa tahad nendega välja jõuda. See on minu mõelest meil jah, võibolla paljudel õpetajatel on nagu ebaselgeks või jäänud või selgeks mõtlemata jäänud, et ma mitte lihtsalt ei hakka tegema tegevusi, kuhu ma tahan nende lastega kevadeks välja jõuda või pool aastaks või nädala lõpuks. Et mida nad peavad oskama. Et ise ka eesmärgistada ja läbida see õppimist toetav hindamine, et pärast ka jääks aega tagasisideks ise enda jaoks, et kas ma siis, mis ma siis tegin õigesti, mis ma tegin valesti, mida ma teeksin nüüd teisiti, et kui ma lähen edasi. Ja just see õppi, et me ei suuda ära õpetada just kõiki neid fakte, mida maailmas on. Ja mida tuleb juurde kogu just, et meil ongi tähtis see, et me oskaksime nendes faktides orienteeruda, õpime õpetama. Ja sellepärast on ka... Õpetame õppima, nii pidi. Aga mõlemad pidime õpetame õppima ja me õpetame ka õpetama. Noh, siin eelnevalt oli ka juttu sellest, et teha asju teistmoodi ja nii edasi. Ja miks ma enne viitasin, et mul on hea meel, et meil on need ESF-i vahendid, kust kaudu siis on ka need paljud õpetajate oma vahelised võrgustikud moodustunud ja välja kujunenud, et sündmused on käinud kõik paralleelselt. Ja selle tõttu ma kindlasti pean oluliseks rõhutada, et ega siis algatus huvitav kool ei ole nüüd see, mis tõi või toob õnne meie hariduse õuele. Et see on nagu paljude asjade arengutest tulenev asjade käik. Mulle ikka meeldib öelda, et pole vahet. Kumb leiutas raadio Marconi või Popov, see toimus ühel enam vähem lähestikusel perioodil erinevates maailma otstes. Areng oli meid viinud lihtsalt nii kaugel, et seda võidi teha. Üks tegi nii, teine tegi teistmoodi. Ja sama käib meil ju hariduse arengus ka, et pole tähtis, kas minu koolikultuuri ja sellist sõbralik õhkkonda kujundab liikuma kutsuv kool või heaolu loov kool. Tähtis on see, et meil oleks koolis tore käia, et me tahaksime õppida, et me saaksime aru, et see, mida ma täna õpin, loob mingisugused eeldused olla see inimene, kellena ma tahan ise tulevikus olla ja keda ma tahan enda kõrval tulevikus näha, kellega ma tahan koos töötada, elada. Kas algatus huvitav kool on jõudnud ka väljapoole Eestit, et on võetud sellest eeskuju näiteks? Ma julgen nüüd öelda, kui palju sellest eeskuju on võetud. Aga jah, algatust on tutvustatud päris paljudes kohtades ja muuseas samalaadseid algatusi täiesti sõltumata meist toimub ju üle maailma ka. Jaapanis on üks teadaolevalt. Siis, mis keskendub ka sellisele kogukonna kaasamisele kooliellu. Siis on Kanadas Ontario provintsis. Ja just nimelt selle mõttega, et koolis toimuvad sellised muutused, nendest tuleb rääkida ja siis omakorda saada tagasi side. Aga jah, meie algatust on küll, ma olen käinud ise tutvustanud ukrainlastele, Gruusias, Kasahstanis, Euroopa komissionis suisa. Oli üks töötuba, kus ma siis sellest rääkisin ja just nimelt keskendusingi sellele kogukonna kaasamisele. Ja kas sellelt ringreisilt on siis huvitav kool ka ise saanud veel selliseid uusi mõtteid, et mida veel juurde tuua või mida ka näiteks ära jätta, et millele ei oleks vaja keskenduda? Seda, mida ära jätta, mitte ainult nendelt, ütleme siis välismaistelt ringreisidelt või sisemaistelt kohtumistelt. Seda tegelikult ei ole, sest siin on küll erinevad sellised pusletükid, mis on nagu erinevatele sihtgruppidele suunatud. Aga meie haridus on ju tervik. Nii nagu laps on tervik, ta saab haridust nii koolipingis õppekäigul kui ka noortekeskuses, siis ei saa ära jätta ühtegi pusletükki. Juurde saanud, ma mõtlen seda, et me tegelikult võime olla uhked selle üle, mis meil on. Ja me ei tohi nagu olla eestlasele omased tagasihoidlikud, et noh, mis siis me ei tee ju nagu mitte midagi või et see on kõik nii tavaline. Ja me peamegi oma asjadest rääkima. Ja meid kuulataksegi. Ma arvan, et see teadmine on väga oluline. Kas erinevad osapooled, lapsevanemad, õpilased, õpetajad, koolijuhid, kõik, et kui kellegil on mingisugune idee või mõte, aga ta ei tea, kuhu sellega minna, et kas ta saab teile kirjutada? Jah, saab küll kirjutada ja küllab me siis leiame, kuhu selle ideega minna, sest no ministeerium on ju tegelikult no, poliitika kujundaja ja mitte rakendusüksus. Aga tänu
noh, sellele algatusele ja sellele informatsioonile, mis selle kaudu on tulnud. Ja mul on olnud täiesti selliseid olukordi, kus mingil koolil on mingi juhtum, ta küsibki kohe, et kas on sarnast juhtumit olnud, et kuidas seda nagu päriselt koolielus lahendatakse. Sest noh, ma olen 7 aastat reaalsest koolielust eemal, ma annan endale aru, et noh, ma ilmselt ei suuda nagu kõiki nüansse ei pruugi tabada, aga siis ongi võimalus suunata mingi kolleegi juurde. Või kui siin oli, otsiti projekti partnereid, siis mul oli ka nagu suur rõõm öelda, et aah, kuule, selles koolis tahetakse ka midagi niisugust teha, et saage kokku oma vahel ja suhelge. Ja tulemusena ongi see, et koolid, kes varem ei olnud üksteisest mitte midagi kuulnud, noh, võibolla nime, et selline kool eksisteerib. Neil ei olnud omavahelist suhtlemist. Neist on saanud siis sellised, noh, sõberkoolid või mitte ainult selle projekti raames, vaid nagu edasi ka. Ja minu mõelest see ongi nagu päris äge, et sa saad anda midagi reaalselt, mis või noh, luua sellise olukorra, et kool saab ka reaalselt mingit tõesti kasu sellest. Praegu räägitakse sellest õpetaja ameti kuvandist väga palju, et kas see on ka teie fookuses? Jah, on. Ta on selles mõttes fookuses, et oleme püüdnud oma blogipostitustes hästi palju kasutada õpetajate kirjutisi või siis intervjuusid õpetajatega. Ja mitte ainult selles teemal, et mida meie koolis teeme, vaid just nimelt, et miks me teeme. Et näidata, et õpetaja, pühendunud õpetaja töötabki oma õpilaste tuleviku nimel. Mitte noh, lihtsalt teha tegevuse pärast või et täita mingit õigusakti või seda järgida. Aga õpetajatega on jälle see häda, et nad hirmus palju teevad, aga nad kipu sellest eriti kirjutama. Sest see nõuab oma aja ja ei ole väga lihtne. Aga seda enam on hea meel, nagu kui pöördud koolidirektori poole, et kuule, et sul on koolis mingi selline vahva sündmus toimunud, et kirjuta. Ja siis varsti tuleb sealt koolist hoopis õpetajate artikkel. Ma sain õppdirektorilt korralduse. Noh, tühjade nüüd seda korraldust sai. Aga just on vahva see, et õpetaja on siis nagu ise läbi mõelnud. Või mitu õpetajat, mis on väga kiht. Et selles mõttes on jah, see õpetaja meil fookuses küll. Aga noh, ta on muidugi natuke teisel kujul kui siis selle õpetaja maine ja atraktiivsuse programmis. Me ei leiuta jalgratast. Huvitava kooli mõte ongi see, et me kasutame ära neid olemasolevaid võrgustikke juba tehtud asju ja siis lihtsalt kuvame selle enda märgi alt. Ja see ei ole mitte see, et plageerime või ehime ennast võõraste sulgedega, aga me oleme algusest peale deklareerinud, et me nagu ise ju ei tee midagi. Ja ei olegi tarvis, kui meil on nagu ennist oli juttu nii palju põnevaid ettevõtmisi. Sa ütlesid, et sa oled 7 aastat koolist eemal olnud, sa oled selle huvitava kooliga kogu aeg seotud olnud, et kui sa täna kooli tagasi läheksid, kas sa oleksid teistsugune õpetaja? Ma oleksin täiesti alustav õpetaja, sest kui täpne olla, ma olen isegi kauem koolist eemal olnud 2001. aastast, ma ilmselt käituksin nagu täiesti algaja õpetaja, sest nende tarkustega, mida minule ülikoolis õpetati, kahtlemata on midagi peale hakata, aga neid tuleb väga tõsiselt revideerida. Ehk ma toon siin selle paralleeli, et kui ma kasvatasin oma lapsi ja nüüd ma kasvatan oma lapselast, siis minu vanaemade tarkused, noh, teatud asjad toimivad, aga elu on läinud nii palju edasi, et see on uskumatu. Ja ei ole alust arvata, et koolis ei ole samamoodi. Alates kõikidest nendest digividinetest ja vahenditest, mida muidugi ei pea kasutama, aga võiks. Aga jah, ma oleks siin alustav õpetaja, vaatamata oma 50 eluaastale. Aga oled sa mõelnud selle peale, et äkki võtaks selle väljakutse vastu ja läheks ja prooviks? Olen mõelnud, aga siis ma olen ka mõelnud, et kui ma nagu nii olen alustav õpetaja, siis ma võin seda proovida väga 5 aasta pärast. Ta võibolla siis on õigem aeg. Et praegu on veel nii palju põnevat teha, kuhu ma saan panustada. Vähemalt ma ise arvan niimoodi, et must võib olla siin, kus ma praegu olen kasu natuke. Mis on sinu see nii-öelda kõige hinge lähedasem selline asi, mis sa tunned, et võtad sinna tahan veel panustada. Ja see on sinu enda jaoks põnev ka. Minu jaoks on eluaeg olnud põnev õppekava. See on minu jaoks kõige kihtim asi. Ja sellega on niisugune kurioosne lugu, et 80. lõpus meile pedas õppekavas tookord olid siis õppeprogrammid. Ega meile nendest väga palju ei räägitud. Meile räägiti tunnikonspektide tegemisest ja 3 tunni eesmärgist, aga õppimise eesmärgist meile ei räägitud. Ja kui ma siis sattusin tööle nendel keerulistel aastatel, siis oli ju selline olukord, kus Eesti Vabariigi õppekava veel ei olnud ja ENSV õppekava, noh, kuidagi ka nagu peeti mitte eriti heaks. Ja 96. aastast, kui siis meil see esimene õppekava tuli,
ma olin just saanud õppejuhiks ja me töötasime oma õpetajatega innukalt oma kooliõppekava välja. Ja juba siis ma küsisin, et miks me seda või teist asja õpetame, et kas me tõesti ei saa nagu ajaloos ja kirjanduses ja muusika ajaloos nagu lõimida asju oma vahel. Noh, seal olid toona sellised mõtteviisi piirangute takistused, aga üht-teist me ikkagi tegime oma koolis, kooli arengus. Ja see ongi kuidagi nagu niimoodi läinud, et see õppe sisu pool, sest minu jaoks ei ole nagu õppekava kui dokument tähtis, vaid see, et mis, mida see sisaldab, et mida me õpetame, miks me õpetame, kuidas me õpetame. Ja võtta see sama asi, mida millega ma praegu ka siis täiesti õnneliku saatuse tahtel tegelen, et ma tahan näha, et missugune on nüüd see järgmine aste õppekavast, mida juba praegu koolid peavad päris heaks, et kas saab teha veel ägedamaks, veel rohkem nagu seda õpilast või tuleviku arvestavaks. Kas meil võiks olla näiteks, meil on õppeaines teatud komplekt kursusi, kas me võiksime jätta ühe kursuse vabaks, mille siis nagu ütleme pealkirjastame, et ära eesmärgistame ära, aga sisustab nagu iga kool, just vastavalt sellele, kuidas tema seda tahab. See oleks nii äge, see oleks über äge. Et kas me ükskord saaksime sinna kolmandasse kooliastmesse ka natuke rohkem ruumi, kui see õnnetud 4 tundi. Selliseid pisikesi väljakutseid või nagu see gümnaasiumi matemaatika, ma ei varja seda, et mina olen seda meelt, et meil peaks olema gümnaasiumis üks matemaatika, mida on siis võimalik laiendada valikkursustega, nagu bioloogia. Aga see ei tähenda seda, et me kõik lapsed läbivad nagu ühte moodi, eks ole mingisugune 14 või 12 kursus, vaid et juba selle protsessi sees on selliseid valikuid. Ja ma olen sellist õppekava mudelit näinud, see on Singapuris täiesti olemas, mida on võimalik kohandada meie koolile, meie gümnaasiumile. Kas see on siis selline, et umbes, et algebra on eraldi, geomeetria on eraldi, et või kuidas sa seda matemaatikat näed? Noh, teatud mõttes jah on, et algebra geomeetria, aga sinna juurde igale sellele algebrale on võimalik panna veel oma valikkursused. Et noh, mingi gümnaasiumi põhitõed, mida nad peavad omandama, aga et see ei oleks nagu lineaarne see ainekava, vaid et ta oleks pigem selline hargnev. Aga näed sa, et sellel on tulevik, ükskõik kellega me räägime. See matemaatika on pinnuks silmas, see sama õppekava maht, see on pinnuks silmas, tahaks anda neid valikuid, et gümnaasiumis on justkui noorel esimest korda võimalus, et valida õppesuund või valida valikaineid, aga tegelikult ta ei oskagi valida, sest tal eelnev kogemus puudub, et see lapsed küpsevad, neil on seid valikuid vaja rohkem, et see juba muudabki vähemalt minu arvates kooli või lapse noore jaoks ju huvitavaks. Mis puudutab seda matemaatikat, siis mina arvan, et sellel on tulevikku, et see on võimalik ka, sellega lihtsalt ei ole praegu tegeldud erinevatel põhjustel. Aga see, et laps üldse oskaks valida, see on väga paljude gümnaasiumide probleem ja inimene ei hakka ise enesest mitte midagi oskama, kui tal ei anta valida juba esimesest kooliastmest peale või juba lasteaiast, olge mausad. Ja seda peaks nüüd küll pakkuma see järgmine õppekava meile. Millest lähtuvalt ma valikuid teen ja et mul on ka ajalist ruumi valida. Õpetajal on ruumi seda pakkuda. Kuna sest see kinnitatakse? No, mis see võiks olla kõige esimene tahtaja? Mina ei julge midagi öelda. Minister on meile siin rääkinud aasta arvust 2021, aga ei midagi täpsemat ega konkreetsemat praegu midagi öelda ei julge. Mida ma ise väga loodan on see, et jällegi, et mitte tekitada koolides frustratsiooni, siis ükskõik mis aasta õppekava on õigusaktina kaante vahel. Meil peab jääma vähemalt kaks aastat selleks, et koolid jõuaksid sellega tutvuda, ehk siis jõustumisest kuni rakendumiseni ja siis veel see rakendusaeg, see 3 aastat, noh, mis on nagu iseenesest normaalne. Sest selle õppekava puhul oli ju see, et jaanuaris ta kinnitati ja septembris hakkas juba rakenduma. See 8 kuud, no tegelikult 4 kuud suvi on ka. No see ei olnud hea. Ja see tekitas võibolla päris palju paha meelt, sest inimeste kohanemisvõime on erinev ja kohanemiseks vajatakse aega. Seda nüüd küll tahaks. Ja. Nii, et tegelikult aga samas vahet ei ole, kui pikk see aeg on. Ikka on neid, kes lohisevad, kes lähevad kohe. Aga see peabki olema, kuna muudatused ei ole nüüd suurelt revolutsioonilised. Et pigem annab kohe võimaluse kiiresti liikuda edasi nendele koolidele, kes selleks on valmis. Aga ütleme, et siis 2 aastat võiks olla see moment, et ka need koolid, kes seal kaussi kõvera vasakus servas on, et ka need ennast kohandaksid. No nii nagu tonnane haridusminister Jaak Aaviksoo tõstatas küsimuse, et kas Eesti kool on huvitav, nii on ka Mailis Reps püstitanud selliseid küsimusi, et kooli kodused tööd, nüüd räägitakse lõpueksamitest. Mis on sinu seisukoht? Ühes ja teises küsimuses. Minu seisukoht on see, et kodus tuleb tööd teha, kui selleks on vajadust. Ja see vajadus on individuaalne. Ja siin ma toon paralleeli selle juurde, et meil praegu räägime väga palju individualiseeritud õpiteedest ja personaalsest õppest ja nii edasi.
tagasi, mis võtab väga paljud asjasse pühendamatud inimesed õhku ahmima. Aga kui me nüüd hakkame mõtlema kodune töö, kui ma annan Pillele ühe töö ja Karinile teistsuguse töö ja teistsuguse tähtajaga, siis see ju ongi individualiseeritud õppe või vähemalt üks selle viise. Siis see ei tundugi enam nii müstilisena. Või see sama projektitöö, millest ennist oli juttu, et kas ma annan selle kui kohustusliku kodutöö, mis kõik peavad ära tegema nõi neljaks kindlaks tähtajaks, või ma motiveerin kuidagi õpilasi seda tegema. Siis ma arvan, et kodutööd on kindlasti vajalikud. Ja teatud mõttes need kodutööd võimaldavad ka teatud grupile lapsevanematele kohustusliku kvaliteetaja oma lapsega veeta. Aga kindlasti ma ei toeta seda, et kodutöö on tunnis lõpetamata jäänud ülesande ära kirjutus. Aga näiteks võõrkeele sõnu tuleb kodus õppida. Teisit ei ole võimalik. Ja noh, algklassi õpetajana ma ütlen, et lugemist peab kodus harjutama, ainult tunnis ei ole võimalik. Just, ja sellepärast tuleb lugeda. Ja samamoodi tegelikult tuleb ka kodus, ma ei pea nüüd silmas, et kas lausa algklassis esimeses klassis kirjutada, aga kriipse tuleb vedada, geomeetrilisi kujundeid võiks vedada, sest see peenmotoorika vajab kogu aeg. Ja lapsed ju nii ehk teisiti joonistavad ja värvivad, annamegi neile siis kodutööks värviraamatu. Aga homme ära tee enam üle serva, mis siis, et sul eile juhtus. Mm-hmm. Sest see on kõik arendamise, lapse arendamise küsimus. Aga mis puudutab eksameid, siis tähendab, riik peab saama mingisugust informatsiooni selle kohta, kuidas on õpilastel õppimine edenenud ja mitte iga üksiku õpilase kaupa. Ja ta peab saama ka informatsiooni, mida õppekavas on siis vaja muuta. Ja mul on hea meel, et meil praegu on suund sellele, et nii-öelda 2+1 põhikooli kohustusliku lõpueksami asemele tulevad siis need nii-öelda kõrgeskoorilised või kõrge tähtsusega tasemetööd, mis võimaldavad saada tagasisidet ka nendes ainetes, mis praegu on nii-öelda vaeslapse osse jäänud, nagu ajalugu või bioloogia või võõrkeel, mida küll õpilased valivad, aga me nagu riigitasandilt ei saa sinna infot, siis see on päris tähtis. Loomulikult on oluline eesti keel ja matemaatika. Aga mulle meeldib see, et meil on jätkuvalt sees loovtöö. Et seda ei ole plaanis kuhugi ära kaotada. Ja loovtöö puhul ka on väga vahvad on need koolid, kes alustavad 8. klassi loovtööks õpilaste ettevalmistamist esimeses klassis. Sest ükski oskus, nagu juba enne öeldud, ei tule iseenesest. Ja siis ei tundu see loovtöö nii müstiline ja kole, et kui ma juba esimeses teises kooliastmes olen ju ka teinud selliseid asju. Aga selle loovtööga mulle tundub, et see müstilisus ja koledus võibolla on õpetajate jaoks. Et lapsed tegelikult teevad seda rõõmuga, ja. Sest see on nende huvist lähtuvalt. Ja nad tegelikult teevad selle mahukamaks nagu õpetajate hirmuks ka, et maht on nii suur, et ei jõua läbi töötada, aga lapsed tõesti töötavad hinnuga selle asja kallal. Et minu meelest võiks iga õppeaasta lõpus olla üks väike loovtöö, mis võtab. Mm-hmm. See on kokku need erinevad ained ja tegelikult näitab võibolla palju rohkem ja mille kallal laps töötab ka huviga edasi nagu tundnevalt. No, meil Forseliuses on juba algklassidest peale ongi aastas loovtöö, aga me teeme alguses terve klassiga koos, et selline nagu ühine suur projekt ja ei ole mingit pinget seal just. Taga, et hästi vahva idee. See on nagu orgaaniline osa kooli või õppimisest. Kas sul on hea mõte või nipp, et siin Tartus on need ühiskatsed? Märts. Ja siis on koolis, põhikooli õpilastes on selline motivatsiooni langus on 99% ja siis tuleb see lõpueksam. Et kuidas seda korraldada niimoodi, et gümnaasium teeb siin kuidagi koostööd, ma saan aru küll, et gümnaasium tahab oma asjad komplekteerida ja suvi läheb kiireks, et mingi hea lahend sellele. No kui päris niimoodi natukene idealistlikult läheneda, siis selleks märtsi kuuks peaks olema ju, kui me räägime ka õppekavade arendusest, et see sisuline maht peaks olema selline, võiksid olla selleks märtsi vaheajaks, siis juba selle põhilise läbinud ja võibolla see viimane osa õppeaastast peaks olema pühendatud siis mingitele teistele või täidetud mingite teiste õpetamisviisidega ja õppimisviisidega. Olgugi selleks samaks mingit loovtööd või õppekäigud või siis ka kooliaasta jooksul õpitu demonstreerimine. No, see võiks olla nagu üks lahendus. Teine asi on ka see, et see kommunikatsioon ja milles need katsed seisnevad. Ma täpselt ei tea nende katsete sisu, aga need katsed võiksid pigem olla mitte niivõrd keskenduda ainult sellistele, võibolla nad keskenduvadki mitte ainult aines õpitude, vaid ka üldpädevuslikele harjumustele ja kujunemisele. Mäletan seda, et kui mina olin õppejuht, jällegi ei ole üldse viisakas rääkida 20 aasta taguseid lugusid, siis meie korraldasime ka katset gümnaasiumise sisseastumiseks. Ja meil oli see katse niimoodi, et seal oli eesti keel, matemaatika, võõrkeel ja oli selline üldarendav test. Ja
meil jäid mõned lapsed gümnaasiumisse nii-öelda nimekirja lõppu just nimelt selle testi mitte läbimise tõttu. See oli päris valus vanematele selgitada, sest vanemad ei saanud aru. Matemaatika lahendab eesti keelt, oskomad paneb õigesse kohta, sõnavaliku teeb ka, eks ole, võõrkeeles täidab lüngad, mis mõttes te ei võta teda gümnaasiumisse vastu. Ei, no me muidugi võtsime, aga see andis meile pildi, missugune on see seltskond, kellega meil tuleb sügisel tööle hakata. Paraku paljud õpetajad ei leppinud või ei saanud sellest aru, et me olemegi selle suuna võtnud. Et ma arvan, et need tänased sisaldavad ka selliseid harjutusi, ülesandeid, küsimusi, mis on suunatud just nimelt sellele, et ta annab selle gümnaasiumisse pürgi, et üldpädevusliku profiili saame üle vaata. Ja see omakorda peaks olema ka sisendiks siis nendele põhikoolidele. Ma loodan, et Tartu gümnaasiumid annavad tagasi sidet põhikoolidele, kus need vajaka jäämised on. Vähemalt sellest on olnud juttu. Aga ega lapsi motiveeribki ainult läbi selliste tegevuste. Ma arvan, et motiveerib ka natukene rohkem see 5 kooli vaheaega nüüd juba. Et need õppeveerandid või õppeperioodid on läinud lühemaks. Ta on ära tasakaalustatud, ja. Et ei ole nii pikad. Ja. Aga kas neid koolikatseid ja lõpueksameid saaks neid ühtlustada, et nad oleks ühe mütsi all? Või sellel ei ole jälle mõtet, näed sa siin mingit murega? Ma arvan, et seda tegelikult saaks ise küsimus, et kuidas nende tulemustega, et seda peab nüüd minu kolleegidelt välishindamisosakonnast küsima, et mida nad täpselt nende tulemustega peale tahavad hakata. Sest üks on see info, mida me saame nende katsete käigus järgmisele haridustasemele. Teine on nüüd see info, millest ma enne rääkisin, et mille pinnalt teha siis edasisi muudatusi õppekava. Põhikooli õppekavas. Eks nad ole oma vahel seotud, aga mul ei ole siin selle koha pealt jah, mingit sellist selget seisukohta. Igal juhul ma arvan, et need uued testid riiklikud on mõistlikumad kui 2-aines eksam ja siis mõelda, et võib-olla nende uute testide põhjalt hoopis tükkis peaksid gümnaasiumid vaatama. Et testid ju on ka kavas teha mitte mais, vaid kuidagi seal teise poole aasta jooksul. Et juba nende põhjal siis vaadata. Kuidas selle andmekaitsega kokku läheb ja nii edasi? No need olid sellised küsimused, mis mind ennast huvitavad, mis võib-olla huvitava kooliga ei olegi seotud, aga lihtsalt sinu arvamust kuulda. Kas meil on huvitavast koolist jäänud nüüd midagi küsimata või sinul rääkimata? Aga vist ei ole. Kui ma tõesti saan kinnitada, et me oleme huvitava kooliga suutnud mõjutada koole oma ukse avama selle kõige metafoorsamas mõttes, aga kõige olulisemas mõttes, siis mul on selle üle olnud. Selle üle ongi väga hea meel. Me täname sind, Pille, et sa jagasid meiega huvitava kooli ja ise enda lugu. Seda oli väga põnev kuulata. Aitäh sulle. No vahva. Kuulge, aitäh kutsumast. Kui sinagi said koos meiega täna uusi mõtteid ja inspiratsiooni, siis anna tasku häälingule hoogu juurde. Laigi, jaga ja kommenteeri meie postitusi sotsiaalmeedia kanalites. Kui soovid taskuhäälingut õppime koos toetada, siis täname sind annetuse eest MTÜ Tartu Loomemaja arveldusarve kontole. Kõik vajalikud lingid leiab saate kirjeldusest.